Það eru framarar sem að leika í sínum bláu og hvítu búningum sem hefja leik. Víkingarnir í sínum móti Emmu. Kate leggur hann á Þórdísi. Þórdís inn á teiginn hér. Helena Ósk vinnur hann og leggur hann tilbaka. Emma, og hvað gerir Emma? Emma reynir hér skot og þessi bolti framhjá. Að er það Alda Ólafsdóttir komin hér og leikur inn á teiginn og er með skot hér og þessi bolti endar í netinu. Katla átti ekki möguleiki þennan bolta og Anton Ingi segir búin að vera Kalla og Öldu að elta allt sem að fram kemur og hér kemur hún frömmurum yfir 1-0 hér. Ein stungusending í gegn og hún klárar þetta og það er vel gert. Sjáum þetta hér, langt útspark og mikið kapplaup. Áslaug Dóra hér á móti Öldu. Alda hefur betur, setur hann á vinstri fótinn og skorar glæsilegt mark hér og kemur. Alda og frábær sending hér hjá Öldu upp á Hildi Maríu. Hildur finnur Taylor. Alda með boltan hér og hún er hættuleg í þessari stöðu. Og Taylor Hamlet hér með skot sem að Katla ver. Dauða færi hér sem framar hóf þennan leik, en hér Dagný með boltan og sendi boltan hér inn á teiginn og hér er hætta á ferðum en Asli Brán náði svona ógn. Kemur boltin hér inn á teiginn, hvað gera Víkingar? Asli Brán hér sterk í loftinu og hér kemur Þórdís með skot og þarna lá Asli en varnamenn fram ná að skalla þetta yfir. Þarna var Berdís með hotspinnuna hér, lyfti boltanum inn á teiginn og Asli út úr markinu en þessi skalli endar inni. Sýndist þetta vera sjálfsmark, ég er ekki alveg, við þurfum að sjá þetta aftur en Víkingar jafna hér leikinn og þetta mun færa okkur svolítið fjör inn í þennan síðari hálfleik og mikilvægt mark fyrir Víkinga hér að byrja þennan seinni hálfleik á fullum krafti. Sjáum aðeins spinnuna, kemur boltinn hér mjög nálægt og sýnist þetta vera sjálfsmark. María finnur Unu aftur og Anna gerir aðra tilraun hér. Alda tekur boltan niður, tekur svo skotið og hún er að bæta við hér marki fyrir Fram 2-1. Alda má helst ekkert fá svona færi og því að hún skorar bara úr þessu. Þetta er ótrúlega vel gert. Sjáum frábær bolti frá Unu Rós hér. Alda tekur hann niður og Taylor gaf henni allan tíma, skrýnaði nánast